Moeder, if you want stap was aan ik unenyasma. Goedemiddag, moeder. Goedemiddag, moeder. Wan Bribi, moeder. Wan gado mooi zo, mi loopt zij takken. Wan gado no moeder. Welke kerk ga je? Welke gemeente bezoek je? Oké, Sakerkeleri. Wie is deze man? Moeder, ik heb je een vraag gesteld. Wie is deze man? Moeder, wie is deze man? Is Jezus. Waar in de Bijbel staat het geschreven dat Jezus een blanke man is? Dat is wat is. Sta hier daar luisteren. Ik ga het voor je lezen, moeder. Lees. Lees het. Een boek voor 1 Timotheus, hoofdstuk 4 en vers 1. Nou, dat jij dat ik kring dat je na in dem laatste day som suma sa libida bribi. En dem sa arki na takroyeye. This is a kori dem na dem leri voor dem takroyeye. Vers 2. Dem taki lei na in falsi fasi. Je ziet? Alla de pastor voor de zonde kerkie en lei. Alla de pastor voor de zonde kerkie en lei. De tak lei na in wan kori fasi. Anomi taking, a Bijbel taking. That's right. Lees kodoro. Dem consensie ben bron na wan fire isri. Dat betekent dat de normaal kenki praxeri moro. De normaal kopu moro. Je ziet? Awete dat if you begin, dus if vanaf begin je lei, dat je lei kiwa people, je dan lei, dat van people dat kadina at the peace rebate. Je ziet, daarom ik zei denk, dit is maar voor Rooms-Katholiek, dus je tak, hey, a people voor ne go drape moro, ne sa de opogu, ne de opo EBK go. Dus je tak, hey, dit is maar ne go EBK moro, sa de opo, ne de opo volle evangelie. Hey, dit is maar voor ne go volle evangelie moro, sa de opo, ne de opo Jehovah's getuigen, ne de opo God basoin, ne de opo God basoin. Je ziet, zo le. Moeder, kerkie go disi. Moeder, if you want stap was aan ik unenyasma. Goedemiddag, moeder. Goedemiddag, moeder. Wan Bribi, moeder. Wan gado mooi zo, mi loopt zij takken. Wan gado no moeder. Welke kerk ga je? Welke gemeente bezoek je? Oké, Sakerkeleri. Wie is deze man? Moeder, ik heb je een vraag gesteld. Wie is deze man? Moeder, wie is deze man? Is Jezus. Waar in de Bijbel staat het geschreven dat Jezus een blanke man is? Dat is wat is. Sta hier daar luisteren. Ik ga het voor je lezen, moeder. Lees. Dat boek, geef me 2 minuten. Dat boek voor Openbaring, hoofdstuk 1 en vers 1. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Van Jezus is je eruit. Lees het. Dus ik gado ben gi hem. Voor sorry hem dinari dem sani. Dus je moest passen. SS jong pogona 11. Vers 11. Mite de alpha nanga de omega. Is de alpha en omega. Jezus. Luister even. Geef me 2 minuten. Dat was die wang, nanga de laatste wang. En zou je de zie, schrijf je dat in uw boek. Zou je is geschreven in uw boek. In welke boek? In de Bijbel. Lees, ga bij vers 3. Vers 13. En na mindri voor de sebi kandratiki. Want suma bente leki suma piking. Je ziet mindri voor de sebi kandratiki. Kandelaar. Want suma bente leki suma piki. Suma piki is mensenzoon. Dat is Christus. Amajano ap kandelaar. Dit is je ap kandelaar. Wat? Nog 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En mindri voor de sebi kandelaar. Ga het lezen. Oké. Even, geef me 2 minuten maar. This is ben ready wan crossi teleki hem putu. Nanga wan go to crossi long to hem bosu. Vers 3. Vers 3. Blessie voor dat suma this is de lazy.
En dem disi jere dem woord toe voor de profetie taki disi. En hoor dem sani disi de schrift na ini. Bless for this massa and lazy. They are lazy that you sabi. That's man no kori moro. That you pastor no kori moro that Jesus now a wait man. That was lazy. Go na verse 14. Moeder 2 minuten. Vers 14. Hem hede na hem biwiri beweti leki katun. Christus weary beweti lek katun. Beweti lek snow. If Christus katun beweti lek. En weary beweti lek snow. En a weary thing begeert katun. Zoutvol ak structuur. Zoutvol ak ap katun weera grond tapu moeder. Zoutvol ak ap katun weera grond tapu. Joden. Wie zijn de Joden? Welke volk zijn de Joden? Wit lange haar. Jij volk. Oké, even luister. You know what you? Toch? Ik ben een mix. Bijbelboeken net tak mix. Nee, Bijbelboeken net tak mix. Even luister. We gaan door. En weti lek is nou. En hem ai bente leki wan fire vlam. Vers 15. En hem futu bente leki fini kopro. Welke kleur is koper? Christus futu bede lek fini kopro. Zo kleur kopro abi. Goudachtig, laat maar zeggen bruin. Zo. Ja toch? Even, we lezen uit de Bijbel. Even. Lek fini kopro, luister. En hem futu bente leki fini kopro. Disi de ben brown na iniwan onfu. Oké. Als ik dan papier neem, toch? En ik het verbrand. Welke kleur gaat het worden? Zwart, toch? Dat zegt de Bijbel. Dat Jezus een zwarte man is. Dan moet lezen Jezus voor vader Guy. Wie was Salomo? Wie was Salomo? Een zwarte man. Dat heeft Salomo met een zwarte man. Dat van Christus ook de wit man. Wie is Jezus geboren? Wie is Jezus geboren? Zeg maar. Hoe is hij geboren? Hij is toch zwanger door de maagd Maria. Door de maagd Maria. Zoals Jozef zwanger Maria. Go naar Matthäus 1. Go naar Matthäus 1. Luister. Go naar Matthäus 1. Even, one vraag. Even, lees je. Matthäus 1, vers begin. Dat boeken van Matthäus, hoofdstuk 1 en vers 1. De familielo voor Jezus Christus. De familielo voor Jezus Christus. Even een familielo voor Jezus. Van je ter een familielo. Uit een vrouw allo eteri of uit een man. Je weet niet. Hoor je gewoon aan de Marie. Maar bro, kijk je uit een familielo voor Jezus Christus. Uit een vrouw allo eteri of uit een man. Moeder, if you are here, moeder. Ik ga het voor je lezen. Geef me 2 minuten, dan ga ik het voor je lezen. Geef me 2 minuten. Dat boek voor Numeri, hoofdstuk 1 en vers 18. En de bekari, de heri kom makandra, na de fasidei voor die voor toening. En de ben arki, dem geboorte, na dem familie, na de osso voor dem tata. Nada also voor dem tata. Dus wallo is start na pa. Dus if a panopoten siri in a vrouw, ap chinegro. Christus na Jozef zwanger Christus. De kies na Jozef zwanger Maria. De kies seks. Nee, de zwanger. Hey, go naar Matthäus. Go. Even. Lees. Nee, met dat de rustig dan ook ja al uitleggen. Omdat hij zei in een geloving. Omdat hij zei in een geloving. Omdat hij zei in een geloving. Moeder is dat zei. Ga dan nog afkleur. Even. Dat boek over 2 Timotheus, hoofdstuk 2 en vers 8. Memre dat die Jezus Christus, die ze ben de voor dat Syrië voor David. Jezus bede voor Assyrië, voor David. Ja, Assyrië. Man op Assyrië na sperma go in a vrouw ne ap chikomeki. Lees hem baka. Dat boek over 2 Timotheus,
hoofdstuk 2 en vers 8. Memre dat die Jezus Christus, die si ben de voor de serie voor David. Ben opbaka voor dede, soleki mi boom nyonzo leri. Oké, dat je ook wel Matthäus Pembewani. Dat boek van Matthäus, hoofdstuk 1 en vers 1. Dit is dat boek voor de grand afo voor Jezus Christus. Dat manpicking voor David. Jezus, dat manpicking voor David. Ah, manpicking voor David. Jullie Bijbel, hoe Bijbel niet klopt. Hey, ben je lezen in een Bijbel? Una Bijbel. Huh? Even. Is dat zeker in een Bribi? Omdat je aan een chief Israël. Je aan een 12 stammen. Is dat zo aan jou? Weet je wie je bent? Even. Ik ga het voor je voorlezen. Ga naar Openbaring 2 Kim. Dat was zo aan jou in de Bijbel. No, omdat is dat zeker. I'm sorry. No, sorry, so when you go up, you gonna open bar. Raise me like you know, go first time, you know, Bribi on that song. On that is I say a word to no make you. Dat boek voor openbaring, hoofdstuk 2 en vers 9. Sabi yu roko, nanga yu pina, nanga yu mofina libi, ma yu de gudu. En mi sabi, fa dem suma kosigado, disi taki dat i dem de Jew. Desma e kosigado, disi e kardens refugee. Desma sa de in Israël, ano de echte Joden. De echte Joden met Asanja mee. De echte Joden doen slavernij. En if you voorouders naar de Jew, zouden naar Israël, de Jewish, toch? If not then naar de Jewish drop it, you know maar first staan voor a Bijbel. Yes, you know go sap staan voor a Bijbel, one song. De voorouders, you know met Asanja mee. Where's your father? Where's your father? Where's your father? A father had you a mana Hindustan mix. Top Asanja so na the black man the English making me. You see, and you say they make you no man first and say lazy on that word to no make you. And was sorry baka gonna open barring. Gonna lazy they say what Dat boek voor openbaring, hoofdstuk 2 en vers 9. Misabi yu roko, nanga yu pina, nanga yu mofina libi, ma yu de gudu. En misabi, fa dem soma kosi gado. Disi taki, dat i dem de Jew. Ma toku, dem no de Jew. Ma toku dem no de Jew. Ja no wat Jew is, jere sa gado tak na yu. Ma dem de, fu da Jew kerki, fu Satan. Fu da Jew kerki, fu Satan. That's Masadin Israel and the echte Joden. Satan. That don't make you know my first a Bible mother. Raise me like here earlier, you know, you want never go na verse 3. Go na verse 3. Dat boek voor openbaring, hoofdstuk 3 en vers 9. Luku. Misa meki dem suma voor dat jukerki voor Satan. Misa meki dem suma voor a jukerki voor Satan. Dat betekent dat masa in Israël de voorvader van. Misa meki dem suma dixie. Dat jukerki voor Satan. Dixie taki dat hij dem de Jew. Maar dem no de Jew. Maar dem ano de echte Joden. Want de echte Joden make Asanja mee. En de echte Joden de kaart mofina wat ik zou lezen in openbaring 2 vers 9. Ga door. Maar de mekilei. Maar de mekilei tak de na de Joden. En de mekalei ook tak Maria kies bij door Gado, door haar heilige kies. Nou alleen. Lazy. Misa bring them voor kom aan begi na fesi voor je voeten. En voor densa sabi dat die mi ben lobby you. Because you ben holy that word for me. Patientie. Misa kibri yufu for the euro for desi dem suma disi libi na grontapo. See, God that I go kibri and people. My lazy. Wait for him on 1 minute. Lazy. Dat boek voor openbaring hoofdstuk 13 vers 9.
If anyone suma abi yesi fu yere, meki hem yere. Ya kwa yesi, yere sagado taki. Da suma disi de chari suma go na inikatibo. Suma put the voorouders voor in katibo. Jozef Safana, na de voorouders wie bepot des mafu in Jozef Safana in slavernij. That's right. Je ziet, Jozef, hey, gooi me tas Joshua boek. Gooi me tas Joshua boek. Put de in slavernij. Put des mafu, you put de voorouders voor in slavernij. Jozef Safana bij de Joden. Bij de Joden, lees je? Da suma disi de chari suma go na inikatibo sa go na inikatibo. Asma sabe put de black man in slavernij. Gado tak do go baka in slavernij. That's right. Is gado woord lees je? Hem disi kiri nanga wang horu. De musu kiri hem nanga wang horu. Asma sa kiri nanga wang horu do kir baka nanga wang horu. Want the Jewish kir des mafu. The Joden, the ones I got this ref, you know, Jaso Asranang, they put this mafu in slavernij. Dat en zij denken dat gado tak augo kir dem baka. Gona Mattheus 15 vers 24. Dat wil ook suma Christus dit hebben. Wil ook suma. Ik vind aan Jozef Safana san. Wil ook suma Christus dit hebben. Suma Jezus dit hebben. Voor ons allemaal. Waarin de Bijbel staat het geschreven. Bij in een boek geschreven dat Christus dit heeft alles man. Gona Mattheus 15 give me even. Mattheus. Matthäus 15 en vers 24. Maar dem pikitaki, met dem kom voor dem lasis kapu, voor de osso voor Israël nomo. Christus kon de lasis kapu voor a osso voor Israël nomo. En we lukken suma Christus de gitu. Je ziet, gona abuku voor Tori. Gem Tori Tori. We lukken suma Christus de gitu. A Bijbel etaki. Lukken, zo a Bijbel me lezen. Je leest. Verander. Hey, op een Bijbel met als je bij Bijbel. Verander op een Bijbel. Look ja, pas schrijven. Look, dat Bijbel in Israël na tongo. Dat va u verander a Bijbel. En po bij. Hey, lees je. Nou, isa say we sorgen tak erkanobu. Isa say we sorgen tak erkanobu. Omdat erka schreef pot desmafu in slavernij. Yes, een beetje schreef pot desmafu in slavernij. Een beetje pot desma in slavernij. En voor de evangelie schreef na asem. Sa je doen? Sa je doen? Erka komit na Jezus. Nanga this amiti. Hey. Ano nanga Jezus. Hey, look ya. Kijk hier. Look ya. Erka is een religie. Je ziet, voor de evangelie nou een religie. Je ziet, sadis na, gona Nehemia 9 vers 13. Wo sorry sana disi. Wo sorry sana fun. Gona Nehemia. Wo sorry sana fun. Na soso afgoederij. Nee, kies refer taken. Ano boom. Ano mitaken. Hier. Nehemia 9 13. Da also voor Nehemia hoofdstuk 9 en vers 13. Zo schreef hij, je bent saka kom na tapu, da bergi Sinai. Gado be saka kotap a bergi Sinai en kolukusa agi de chief Israël, de Israëliet, de Jew. Kolukusa agi de Jew. En je bent taki nanga dem komopo voor hemel. En je bent die dem leti krutu, nanga dem true wet. Sagadogu, yere Sagadogu. Nanga dem true wet. Gadogu wet. Gado no go religie. Lazy. Boom gebod nanga commanderi. Dat Gadogu. Gado no go no one trust and Gado tak everyone kiss libi hoor the wet thing. You see that Gadogu. Hey, is that say?
Is that say there? Yere, sabsa. Is that say the way chara word to so? Omdat de religie ja, de koru furu. De cordes ma furu. Is a bola recordes ma furu. Hey, give me a book come listen. If I give 1 minute more listen again. In a one pot in atas. Give me more listen. That you look suku a kerki. Open. Mo sorry. Look up me cruise. If okay, give me Eva. Go at the carrot. Mo sorry. No, ano born in one. Check go. Sango. Ibrisuma Alex Obelesi in Johannes 3 verse 16. Ibrisuma. En als een passa de kusuma na de Ibrisuma. En als een passa dat die Ibrisuma this is a kari na tapu da nem fu masra sa kisi for lusu. Ile insana dati Ibrisuma sa kari tapa nem fu masra ka kisi for lusu. Ko kusuma na de Ibrisuma. Umansuma fu Israel. Umansuma fu Israel. Israel it won't karta pa nem fu masra da de kisi for lusu. I don't know what trust ma moro. Yes, no one trust ma moro. Johannes 3 verse 16 etak abra de Israelit. Kolu kusana wera gona Johannes 18. Kolu kusana wera. Kolu kusana wera gona Johannes 18. Gona Johannes 18. A boek over Johannes hoofdstuk 18 vers 20. Johannes 18 vers 20. Jezus ben pigi hem taki. Mi ben taki wan publieke fasi na grondtapu. Mi no ben leri ala tem na ini den jukerki na de tempel. Bet dem ju lobby fu kom makandra. Mi no ben leri ini wansani na kibri fasi. Des Christus betak publieke fasi na grondtapu pede ju bede in de jukerki. Na grondtapu represent gona de Israeliten. I don't know what trust my moro. Go back and open 2 verse 20. Lazy? One Jewish, one tax and abra a Bible. You know, next abra a Bible. You put this mafu in slav and they put table tax say they make way tak abra de trakerki. The trakerki, that's also false. That's right. De trakerki, tanga no, des mafu say gonna ebeke follow evangelie God basoin, you now a slave. That's right. You now a slave for the red man. Now the red man leer you a follow. So draye gonna wa kerki for the red man, you follow ka leer if the red man. That but he can eat the honor of the mighty. Lazy. A boek over Openbaring hoofdstuk 2 vers 20. Talk me abi want to sani against you. Because you ben kipasi na da uma Isabel disikari hemself you a profeti uma fu leri en fu kori dem dinari fu mi fu huru. En fu nyam dem sani disi dem meki eki ofrandi ki dem popki. Yesi, dat je kotegu tak ya un taksan abra de trakerki. Yesi, mas ala de trakerki drape e cordes ma futak e imaknya alasan ala de trakerki e sordes ma futak de makuru. Yesi, wat nanga suma we huru nanga awet maja. We huru nanga awet maja. Hey, go back na Timotheus. Okay, nanga this wotak shalom gonna buku. We are gods, we are kings, we march in faith, cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. Yeah.
gods, we are kings, demanding change, cause we believe we can.